Nyob zoo os, hnub no coj nej los saib peb cov khoom peb xaj pem Suav los na, hais tias zoo li cas thiab nws puas zoo siv na yom. Los peb saib seb peb xaj dab tsi los na. Saib no seb yog dab tsi os. Nej me nyuam, no yog rab riam na, rab riam no mas nws zoo heev li os, nws yog hlau tag nrho thiab nws ntse heev na, nws ntse heev li os. Ntse tiag tiag na, nws tuab tuab os. Ntse heev na, rab no txhoov kaj duj los tau ib yam nkaus li os. Ntse thiab nws tuab na, nws tuab koj txhoov nqaij tej los nws tsis piam na. Xa pem Suav tuaj pab mas li ib xees tawm na yom. Xaj pem Suav tuaj toj pais me nyuam. Ke tus nej loj koj, tus nej koj. Nej xav ntej lum. Lub ntawm no seb yog dab tsi na, peb mus saib ua ke. Ntawm no yog, xuaim mas zoo nkauj heev li os. No yog khob na. Nws yog xob khob haus nab xa na. Niam khob haus nab xa zoo nkauj heev yom. Saib no seb yog dab tsi na. Ntaub so rooj na. Ntaub so rooj. Ntaub so rooj, ntaub so tes na yom. Zoo nkauj heev na. So tes so ntsej muag so rooj los tau ib yam nkaus na yom no na. No ces yuav pem los ces ib daig yog 2000 kib li ntawd xwb yom. Ces khwv tias nws kub qhaj heev na. Nws kub qhaj tshaj plaws os. No ib lub cav txiav nroj na. Nej los kiag ntawm koj. Txiav nroj. Tas ntev vub. Npais lej rau. Npais yees. Npais yees tas mus dai. Npais lej rau thiaj li txiav nroj. Peb tas dub. Coj peb sim txiav na, seb puas laib li cas na. Cav npam mais lawm na. Tag ces tseem rau lub es xaj fais na yom, lub no ces xaj fais xwb, koj tsis tau rau roj es xaj, nab mas es xaj li tej ntawd li na. Sim seb puas haib os. Ces haib tas tas. No, no, no. Haib tiag tiag. Me nyuam cav me quav naim na yom. Txiav laib nroj, txiav laib nroj tus yees xwb.